Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang dŏ anih čư̆ Thái Lan. Kiăng ba hyu tar ƀar anih ta ƀă plơi kiăng thâo klă kơ abih bang bruă tơlơi hơdip čang jai ră anai ƀơi lŏn čar arăng anai. Yua anŭn ră tơlơi anai abih bang ană tring ƀuôn sang ah ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan hăng tơlơi rơngot hning. Ană ƀuôn sang dŏ čang rơmang laih dơ̆ng ană tring ta dŏ tui duah kơsem hăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn čar kiă kriê kual hơjăn. Anŭn tui tơpul tui ih ƀuh laih, Y Quynh Bun Dap tơpul gah FPS kơ mă bruă gah tơpul Nguyễn Đình Thắng. Kơ tơlơi anai hăng kơpul kơnuk kơna Thái hmâo găn mă laih dơ̆ng ba nao krư̆. Hmư̆ hơsăp mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam trŭn laih dơ̆ng kiăng mă Y Quynh Bun Dap. Tui ih ƀuh tui Y Quynh Bun Dap kơ ñu dŏ anih čư̆ Thái Lan ñu lĕ jing mơnuih ñu iâu UN Liên Hợp Quốc chấp nhận kơ ñu mơnuih tị nạn. Samơ̆ yua hơget lĕ mă đuaĭ laih dơ̆ng ñu glăk nao phỏng vấn rơkâo anih dŏ pơ anih lánh nạn dŏ nao anih čar Canada. Samơ̆ tơlơi anai kơnuk kơna Thái ñu mă laih ñu hmư̆ hơdră mơ̆ng pă. Mơ̆ng tơpul kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam trŭn. Anŭn ñu lĕ anai, abih bang tơpul mơnuih mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Anăm pia kơ lĕ Y Quynh Bun Dap, kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Tơdah kơ lĕ lŏn čar Việt Nam, Y Quynh Bun Dap ñu bưp hăng tơlơi tơnap, laih dơ̆ng či dŏ sang krư̆ sui yơh. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ các nhóm nhân quyền kêu gọi Thái Lan chớ dẫn, ñu iâu dẫn độ Y Quynh Bun Dap về Việt Nam. Anŭn ta ƀuh lŏm ta yua hơget lĕ arăng can thiệp ai tăm ñu lu čar mơkŏn djăp tar ƀar mơnuih. Arăng chỉ trích kơ lŏn čar Canada, laih chỉ trích ƀing tơpul mă bruă yua hăng tơlơi hiư̆m pă Quynh anai dŏ ƀơi anai sui laih ƀu thâo pia đuaĭ. Laih dơ̆ng pô anai ih hmư̆ Y Quynh ră ruai kơ tơlơi anai lĕ jing hmâo arăng gĕp ñu tơlơi soh. Tơbiă mơ̆ng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Tơlơi pơtuh anih pơphao, anih kring Dak Lak dua boh anih trụ sở anŭn. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo năng găl hăng djơ̆ tơlơi phiăn tui kơnuk kơna tơm ôh. Yua kơ tơlơi ñu tơm, ñu lĕ mơnuih Y Quynh đĭ yơh, mơnuih khủng bố. Samơ̆ tơlơi khủng bố anai ñu găl mơ̆, tơlơi UN ƀôdah Liên Hợp Quốc arăng lĕ ƀu djơ̆. Tơlơi anai kơnơ̆ng dua djuai anai sui laih. Tơdah ƀing ih mơnuih lĕ pơrat, jing ñu nao blah čar adih, nao pơtuh pơphao čar anai ñu soh. Samơ̆ ră anai lĕ ană ƀuôn sang kơ pô, pơkơdơ̆ng dăng hăng kơnuk kơna yua lŏn ala. Lŏn ala mơ̆ng pă, mă mơ̆ng tuh ia ƀâo brŭ anŭn, mă lŏn ană ƀuôn sang ih sa iăm tă. Mă mơ̆ng anŭn, ta ƀuh ană ƀuôn sang ƀu anăm añ dŏ ôh. Lŏn sang abih lŏn hma djel. Laih dơ̆ng rơdêh dâo, nao mă hma, nao ngă hma, rơdêh rơ̆k lŏn mă mơ̆. Lĕ mă ia ƀâo brŭ mơ̆, kơ nao tuh ia mơtă. Anŭn ană ƀuôn sang ur krao hmâo pơdơi ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh ană ƀuôn sang ƀu anăm añ ôh, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Yua anŭn tui wơ̆t đơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng tơm kual tăm yơh ană ƀuôn sang ta soh biă mă yơh pơkơdơ̆ng tơ ñu. Hiư̆m pă thâo soh lĕ. Anai yua lĕ Y Quynh hmâo ngă, tơdah Y Quynh ngă ƀu hmâo soh ôh. Anŭn yơh. Yua anŭn ñu tơm Quynh lĕ ñu phat kơđi ƀing ñu mă lĕ. 93 čô anŭn lĕ ñu tơm gơ̆ kơ̆t ñu tơm. Ñu tơm Y Quynh lĕ ñu iâu xử vắng mặt 10 năm jing ñu iâu truy nã toàn quốc ñu lĕ Y Quynh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Yua anŭn mơ̆ng luật quốc tế arăng djơ̆ mơ̆n ñu ƀu găl ôh ñu tơm Y Quynh Bun Dap jing mơnuih pơrat. Quynh anŭn lĕ jing rơkâo hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi đăp năng. Ƀu hmâo pơrŭng čar adih pơrŭng pô anai ôh. Đuaĭ čar Thái Lan, đuaĭ kơdŏp huĭ kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ri pơ Thái anŭn mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Ăt tŭ mă mơ̆. Yua anŭn hơnai các nhóm nhân quyền ñu iâu kêu gọi Thái Lan chớ dẫn độ Y Quynh Bun Dap về Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ biă hăng tơlơi yơh dah brơi ih hmư̆ klă đài VOA, tơlơi yơh lĕ Y Quynh Bun Dap anai. Khi ông xin tị nạn ở đó, theo tổ chức Quyền Hòa Bình, nơi đã liên lạc với ông trước đó. Ông Y Quynh Bun Dap, đồng sáng lập nhóm bảo vệ công lý cho người Thượng, đã bị kết án vắng mặt tại Việt Nam vào tháng 1 năm 2024 với cáo buộc rằng ông có liên quan đến việc tổ chức các cuộc bạo loạn chống chính quyền ở tỉnh Đắk Lắk vào tháng 6 năm ngoái. Từ cuối năm 2023 kéo dài cho tới bây giờ thì Cộng sản Việt Ih ƀuh yơh. Cuối 2023 kéo dài hmâo 6 blan, Y Quynh đuaĭ kơdŏp mơ̆ng čar Thái anai. Dŏ sang đĭ biă, dŏ sang đĭ biă. Pơ ră anai hiư̆m pă, ăt tui ñu tui mă mơ̆. Mơ̆ng pă kơ biă, tơbiă mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam rơ̆k rơ̆i. Anŭn tơlơi rơ̆k rơ̆i anŭn yơh mơ̆ng thế giới anŭn lĕ arăng yêu cầu chính phủ Thái phải thực hiện cái bộ luật laih dơ̆ng anăm pia kơ lĕ tui Y Quynh Bdap kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Tơdah Y Quynh Bdap ñu kơ lĕ gơ̆t ñu bưp, sa lĕ ñu nao hăng tơlơi tử hình. Dua, ñu nao lĕ tù chung thân. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu či pih thun ñu kơnơ̆ng či djai sang krư̆ yơh. Anŭn lu mơnuih ră anai, tui tơña hiư̆m pă lĕ Y Quynh arăng pia kơ lĕ mơ̆. Ƀôdah ñu arăng pia čar tač rơngiao. Anŭn tơlơi anŭn ƀu kơ mơi ƀuh ană tring ƀôn sang ah. Tơdah ñu pia kơ lĕ ñu ƀu năng ôh. Yua hơget ƀu năng? Mơi thâo lŏn čar Thái lĕ ñu thực hiện kơ bộ luật quốc tế. Tơdah ñu ngă ƀu djơ̆ ôh ñu tui hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng tơ anŭn lĕ ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Tui hlâo dih ƀuh tui Thái Văn Đường. Hlâo dih Trần Duy Nhất arăng mă ƀơi Thái anŭn mơ̆n. Laih mơ̆ng dua čô, klâo čô anŭn, ha čô dơ̆ng lĕ Thái Văn Đường anai. Hiư̆m pă? Anŭn ƀu hmâo liên quan Thái ôh. Mă Thái lĕ ƀu, Thái Văn Đường ƀu djơ̆ liên quan tơ ñu ôh mă. Samơ̆ ră anai lĕ hiư̆m pă? Thái ƀuh ih ƀuh tui ĕp. Thái Văn Đường ñu bắt cóc. Tui Y Quynh anŭn lĕ ñu ƀu hmâo bắt cóc ôh, ñu mă ƀơi jơlan tăm jing, ƀơi kơ tơlơi nao tŭm hăng văn phòng mă bruă. Ñu kiăng pia đuaĭ kơ ñu. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀu tui kơ mơi kiểm chứng ka ƀu thâo đah klă ôh kơ tơlơi anih ñu dŏ arăng lĕ tui arăng lĕ anŭn lĕ mơi hmư̆ sơ qua đôč ka ƀu thâo klă ôh ñu ƀu hmâo dŏ anih tại IDC ôh. Arăng pia ñu anŏ pơkŏn. Anŭn ñu pia anŏ pơkŏn hiư̆m pă phương hướng ñu arăng pia Việt Nam hă. Tui dih, tui hloi Việt Nam hăng chính phủ Thái lĕ ñu mă tơngan, thâo ñu mă tơngan, samơ̆ Việt Thái lĕ ñu ƀu lĕ luh cộng sản ôh, Việt Nam ôh. Ñu thực hiện kiăng tơ kơ lŏn čar ñu pô, ñu mơ̆ cam kết hăng čar arăng laih. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi Y Quynh Bdap hĭ tơlơi anai. Cuối năm 2023 kéo dài cho tới bây giờ thì Cộng sản Việt Nam đã truy lùng tôi và đã cử người qua Thái Lan để tìm bắt tôi. Chính quyền Việt Nam đã truy lùng ông ở Ƀơi yơh. Tui yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam truy lùng kơ ñu, mă mơ̆ng hlâo dih, tui năm blan laih. Anŭn ta ƀuh phương hướng kơ tơlơi mă bruă čar tač rơngiao, laih dơ̆ng hăng tơlơi UNHCR, laih dơ̆ng tơpul pô lŏn ƀơi čar yua hơget lĕ ñu ƀơ̆ng. Anai arăng kơ phỏng vấn kơ tơlơi tơña kơ ñu yua dŏ pơjư kơ lĕ tui Y Quynh. Tui Thái ñu lĕ, chính phủ Thái ñu mă Quynh lĕ ƀu djơ̆ ñu mă yua kơ dŏ lŏn čar ñu soh ôh. Yua dah Y Quynh ñu dŏ rơgao tơlơi phiăn, dŏ rơgao laih. Ñu hmâo ký kết laih, hmâo arăng iâu laih, samơ̆ kaih iâu đôč kaih nao. Yua anŭn Thái mă. Ñu iâu có thời hạn. Chính quyền Thái ñu có quyền ñu mă. Samơ̆ ñu mă lĕ ñu ƀu pơmĭn ôh, ñu lĕ ñu kiăng pia kơ mơ̆n ñu mă ñu giữ lui, tức là ức ñu iâu ép kơ chính phủ Canada kiăng pia đuaĭ hĭ Y Quynh anai. Tui ta ƀuh anŭn mĕt wa. Ñu iâu sức ép mơ̆ng Thái Lan kiăng pia đuaĭ Y Quynh Bdap anai. Tơdah ñu ƀu ngă tui anŭn có thể Quynh ñu lâu dài, lâu dài có thể hiư̆m pă arăng yua hăng tơlơi tui hăng anai lĕ cộng sản ñu tui ép mă. Laih dơ̆ng ñu mă anai hiư̆m pă ñu mă, ñu hmư̆ cộng sản mơ̆, anŭn ta ƀu thâo krăp lăng. Kơ tơlơi tin phrâo dơ̆ng kơ tŏ mơ̆ng hrơi mơnăp. Ri tlê tui Y Quynh anai. Sa ñu pia đuaĭ, dua lĕ ñu pia Việt Nam. Tơdah ñu pia Việt Nam hiư̆m pă lĕ chính phủ Thái rơlăng. Tơdah ñu pia čar Mi hiư̆m pă lĕ, Canada hiư̆m pă lĕ chính phủ Thái rơlăng. Ñu hmâo hai lựa chọn. Tơlơi anŭn mơi kơ tơlơi tlaih čun. Yua tlê pơtă ruă ruê kơ tơlơi Y Quynh Bdap, kơ tơlơi truh kơ gơ̆. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh mong muốn kơ cộng sản mă. Ta kiăng Thái mă lĕ ñu tui pia anai anih čar rơngiao. Anŭn ta kiăng. Ta ƀu hmâo mong muốn ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu iâu dữ liệu trong čar Thái anai. Yua čar Thái lĕ các nước toàn cầu hơnai lĕ ih ƀuh yơh. Rĭm čar kiăng trŭn rơngui čar Thái, yua čar Thái lĕ ñu mơnuih, ñu yap mơnuih hiền lành, laih mơnuih thâo biết tôn trọng con người khác nhau. Anŭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ arăng lĕ rê kơ čar ñu anai tơlơi hiam klă ôh, arăng trŭn lŏn čar ñu anai hmâo tơlơi phiăn lŏ gŭ. Tui anŭn kâo mơi ƀuh tơlơi čun kơ yơh tlê anai, ană tring ƀôn sang. Tui Y Quynh Bdap anai ih thâo laih phương hướng hlâo tơ 99% hlâo tơ arăng pia đuaĭ. 1% đôč có thể arăng pia Việt Nam. Có thể đôč, ka ƀu thâo klă ôh. Anŭn ta wơ̆t kâo hăt ih ta kơsem lăng tin cập nhật mơi mơdah nanao. Kơ tơlơi hlơr, lĕ mơdah đĭ kơ ană ƀôn sang thâo Y Quynh Bdap anai. Hiư̆m pă hơdră arăng mă bruă. Ană ƀôn sang Dêga tui čang rơmang. Hăng tơlơi ta ƀuh klă. Hiư̆m lĕ UN ñu mă bruă sui laih. Yua hơget chính phủ ƀơi ñu, ñu ƀu pia ôh, yua hơget ñu pơtaih hrơi. Anŭn ta kơsem lăng mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free dŏ anih čưh Thái Lan kiăng đung hyu hlâo mơčưh, bơni mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, ruă ruê tơlơi pơhing phrâo. grăp hrơi mông tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruê. Ka ƀudah ôh, lĕ ka tŭm nŭm ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ, pơmĭn pơmơi, lĕ kah pha brơi lŭm nŭm, chia sẻ brơi arăng thâo kơ tơlơi pơhing anai, grăp hrơi mông. Anŭn kah mơi hmâo pran jua lơ̆m dah đĭ grăp hrơi, brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Ih thâo laih mơi dŏ krah lan anai lĕ, ƀu thâo krăn kơnh ƀudah pơgi ôh, tui Y Quynh Bdap ih thâo. Ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip ñu hiư̆m ƀơi, wơ̆t kơ mơi mơsĕ kơ kaĭ mơ̆n. Yua dah mơi dŏ pơ plă tơngan arăng sel lu jing. Tơdah mơi soh kơnuk kơna čar Thái, Thái có quyền ñu mă kơ mơi. Pơ Y Quynh anŭn hmâo soh tơlơi phiăn Thái ôh. Hăng kơnuk kơna cộng sản lĕ soh. Anŭn ñu tui na kơ tui ƀăt kơ yua dah Quynh anai rơkâo tơlơi keh găl. Kiăng hmâo lŏn ala pô hăng rơngai tơlơi đaŏ. Kĕ kual hơjăn anŭn kiăng anŭn ñu hil. Ñu lĕ kơ sa čô mơnuih soh, mơnuih pơrat ñu lĕ kơ. Anŭn yơh tơlơi pơblah khăp ing ah, mông anai Jrai New Free, čih. Bơni ta ƀă ih thâo ƀă plơi, rơkâo ih sem lăng grăp hrơi mông. Bơni abih bang.